Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Rơmĭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai kâo pơdŏng tơlơi hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, ƀiădah anŭn amăng mơguah anai ta hmâo ƀuh laih anŭn ƀing tơpul phung djuai ania kơ ƀing ta pos đĭ, yua dah ƀing kơnuk kơna pôlis, cơ động, cộng sản wơ̆t hăng công an giao thông hmâo mă teh phung djuai ania kơ ƀing ta gah lăm čar kơ ta pô, gah Tây Nguyên kơ ƀing ta. Rơmĭn met wa ayŏng amai adơi, ƀiădah mông anai kâo hmâo pơƀuh rup brơi kơ abih bang ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Laih anŭn jơlan kơ ƀing ta, phung djuai ania kơ ƀing ta rơbat ră anai lăm glai klô. Rơmĭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu mă laih anŭn rơdêh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta hyu lăm anih hmua hla đang. Rơmĭn met wa ayŏng amai adơi. Tui ta ƀuh lăm hơdră ƀing kơnuk kơna pôlis cộng sản ră anai ngă lu mơta črăn, ngă lu tơlơi sat ƀai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng pơdjai kơ ƀing ta lu črăn, lu jơlan. Rơmĭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai ih ƀuh rơngiao mơ̆ng taih čăm peng hnua, rơngiao mơ̆ng mă anih hmua hla đang, laih anŭn ñu mă rơdêh kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Djơ̆ mă tơlơi phiăn kơ tơlơi anŭn lĕ met wa ayŏng amai adơi. Ta đĭ nao pơ hmua, ñu kiaŏ mă pơ hmua. Ta đĭ amăng plơi pla, ñu kiaŏ mă amăng plơi pla. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi geh găl laih anŭn bruă ƀing kơnuk kơna cộng sản ngă kơ ƀing ta ră anai. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ blan ƀrư̆, laih anŭn ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, ñu kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Đưm đă ră hlâo adih, ƀing pôlis giao thông ñu mă rơdêh, laih ñu mă lăm lan prŏng. Samơ̆ rơnŭk ră anai, ñu mă rơdêh, laih anŭn ñu mă lăm plơi pla laih met wa ayŏng amai adơi ah. Hiư̆m pă lĕ ta ƀuh lĕ met wa ayŏng amai adơi, tơlơi hơdră ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ngă ră anai. Lu črăn sat ƀai biă mă. Laih anŭn ta ƀu hmâo jơlan nao, laih anŭn ƀu hmâo jơlan weh, laih anŭn wơ̆t hăng ta ƀu hmâo jơlan dŏ hơdip tah met wa ayŏng amai adơi. Mông anai, tui ƀing ta thâo, laih anŭn lu črăn, lu jơlan, laih lu tơlơi găn gao kơ phung kơnuk kơna ñu ngă sat ƀai kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Đưm đă ră hlâo adih ta aka ƀu hmâo Yuan tơbuăn, ta aka ƀu hmâo ƀing pôlis cộng sản Việt Nam ñu wai lăng kơ ƀing ta. Tui hluai ta nao, ta đĭ rơmô kơbao kơ ƀing ta, tui hluai ta rơbat hyu. Samơ̆ mông anai ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ rơnŭk, laih anŭn rơnŭk hlăk kâo čơđai hlâo adih, kâo aka pioh ƀuh ôh ƀing pôlis, công an laih anŭn giao thông ñu yua mă, ƀu ƀuh lĕ đĭ dêh nao plơi pla ƀiădah anŭn mă laih anŭn dêh mŭt amăng glai, laih nao pơ hmua, laih anŭn nao pơ plơi anai plơi adih ôh met wa ayŏng amai adơi. Rơnŭk anai gleh đơi met wa ayŏng amai adơi ah. Rơnŭk anai, ƀing kơnuk kơna hơduah mơneč kiăng pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Yua dah ñu kơƀah prăk, kơƀah gơnam ƀơ̆ng huă, laih anŭn kơƀah djŏp mơta ră mơnơ̆ng. Ơ met wa ayŏng amai adơi, brơi kơ ƀing ta thâo hluh, laih anŭn črăn kơnuk kơna ngă sat kơ ƀing ta ră anai. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih, lu tơlơi ta aka ƀu thâo krăn ôh. Đa lĕ kơnuk kơna hiam, đa lĕ kơnuk kơna klă, đa lĕ kơnuk kơna mơak. Samơ̆ tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, kơnuk kơna kơƀah prăk, kơnuk kơna nao mă anih hmua, mă rơdêh pơ anih hmua hla đang kơ ƀing ta. Ñu lĕ ƀu hmâo prăk, lĕ kơnuk kơna nao mă mơnơ̆ng hơget kơ ană plơi pla, ană ƀôn sang. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui tơlơi geh găl luật. Samơ̆ kâo aka ƀuh ôh. Laih anŭn ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta nao pơ anih hmua hla đang, laih anŭn ñu kiaŏ tui mă rơdêh pơ anih hmua hla đang. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀô̆ eng ah. Mông anai ta thâo krăn, laih anŭn črăn ƀing kơnuk kơna ñu ngă ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kơtang jai kơ ƀing ta. Samơ̆ tơdah ƀing ta thâo hluh laih kơ tơlơi anŭn met wa ayŏng amai adơi ah, brơi ƀing ta thâo răng mơnơ̆ng hơget ta ngă. Laih hrup anŭn mơ̆n đĭ rơdêh ră anai met wa ayŏng amai adơi. Djăp anih anŏ ƀing pôlis Việt Nam ñu ngă tang tĕt ră anai met wa ayŏng amai adơi. Đơđa nao pĕ kơphê, ñu ăt mă pơ anih hmua hla đang pĕ kơphê mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Tơdah hăng rơdêh kơ ta đĭ, ƀiădah anŭn tơdah klĕ thâo, tơdah ta tŭl răng thâo, tơdah ta soh ta djơ̆ met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ mông anai met wa ayŏng amai adơi, ih ƀuh črăn hơdră ƀing kơnuk kơna ngă hrŏm ta, laih ngă črăn sat ƀai biă mă met wa ayŏng adơi ah. Mông anai, tơdah ƀing ih thâo krăn laih kơ tơlơi kơnuk kơna pôlis cộng sản Việt Nam ƀing giao thông ngă sat ƀai kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta thâo răng, brơi ƀing ta thâo kơđiăng, laih anŭn bruă hơget ta ngă, bruă hơget ta đĭ hyu ngui tui anai met wa ayŏng amai adơi. Laih anŭn dơ̆ng hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi, ñu mă hĭ rơdêh gơ̆, gơ̆ nao pơ hmua, anŭn anai tơlơi geh găl kơ ƀing ta tui anai met wa ayŏng amai adơi. Ta ƀu hmâo tơlơi geh găl ôh, ta đĭ nao pơ hmua ƀing pôlis giao thông mă, rơdêh ta pơ hmua, ta mŭt amăng plơi ƀing pôlis giao thông Cộng sản Việt Nam mă hĭ pơ plơi. Tui anŭn mơ̆n lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng amai adơi. Pơpă lĕ, sa čô mơnuih hmâo tơlơi git gai laih tơlơi hơdip kơ ta pô. Samơ̆ mông anai ƀu hmâo met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀing ih thâo krăn tơlơi hơdip kơ ƀing ih, tơdah ƀing ih thâo krăn tơlơi hơdip phung djuai ania kơ ƀing ih. Brơi ƀing ih thâo krăn, laih anŭn djăp mơta răm mơnơ̆ng ră anai ta hmâo sa mơta tơlơi tui met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ih ƀuh laih kơ črăn anŭn met wa ayŏng amai adơi. Brơi ƀing ih gir run, brơi ƀing ih kơtang jai, laih mă bruă sa ai sa pran sa jua. Tui anŭn mơ̆n, lăng bĕ bruă ƀing pôlis, cộng sản giao thông ngă kơ ƀing ta ră anai. Anăm lăng ôh ƀing ñu, anăm hmư̆ ôh ƀing ñu pơhiăp. Mông anai met wa ayŏng amai adơi hơdơr. Laih hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi tơlơi pơjưh kâo ră anai, laih anŭn kâo hmâo pơhiăp đĭ mông biă, laih anŭn bơni lu kơ ƀing met wa ayŏng adơi, hmâo kơnăp lăng, laih anŭn rơkâo ƀing ta pĭt hiăp.